Okay, שלום everybody, מען האלט דא סימן רמ ד סי' ו'. איינער האט מיר געזאגט ער האט עס געזען נאכדעם און ער האט געוואלט וויסן וואו ס'שטייט דער ר' משה וואס מ'האט נאכגעזאגט נעכטן אז אויב מ'האט א live-in right און you usually give them one day off ממילא איז דאס אז ער ארבעט אויף שבת, ער טוט ארבעט שבת אנשטאט זונטאג, איז זיין אייגענע כאילו זיין אייגענע חשבון, מילא איז מותר. און ס'איז א גוטע שאלה ווייל ס'איז נישט דא ר' משה אין די תשובות. ס'איז נישט אין די תשובות. ס'איז שמחה בונם קאהן האט א ענגלישע book, כ'מיין ס'איז דא אין די שול האט אסאך פון זיי דא. און דארט ברענגט ער עס אראפ ער האט עס געהערט פון ר' משה, און ר' שלמה מילער, א גרויסע פוסק פון טאראנטא, ער פסק'נט אויך אזוי למעשה, עס ווערט אויך געברענגט בשמו. ניין ער אליינס פסק'נט אויך, כ'מיין ער ברענגט אויך פון ר' משה, אבער ער איז אליינס א גרויסע פוסק. אבער עס קען זיין דבר פשוט, נאר די ערשטע second איז א זאך וואס. Okay, וואס גייען מיר היינט לערנען? היינט גייען מיר לערנען אזוי, עס איז דא א היתר פון הפסד אדער הפסד מרובה, okay, אז א מענטש גייט פארלירן אסאך געלט איז דא א הפסד, but ס'איז נישט אזוי קלארע הפסד, ס'איז נישט אזוי קלארע היתר אז מ'קען עס אייביג נוצן, ס'איז דאס איז very דקות'דיג און מ'דארף עכט קענען זייער אפשר בעיון די זאך דא, but מ'וועט לערנען לפי וואס אונז קענען. הפסד מרובה אלץ שבת? און מעג זיין אפן שבת אביסל? געוויסע זאכן גייט מען דא מתיר זיין. וואס גייט מען מתיר זיין? מ'גייט נישט מתיר זיין עכטע דין, גייט זיין געוויסע דינים גייט מען מתיר זיין דא, נישט עפעס וואס מן הדין איז אסור, נאר אויב עפעס וואס איז לפי חשבונות, יא, ס'איז לפי חשבונות איז נישט קיין די, ס'איז נישט קיין, ס'איז מן הדין לאמיר זאגן ער האט עס געטון בקבלנות, און בקבלנות האט מען געהאט געזאגט בעצם איז עס מותר, נאר אלס מראית עין, אויף א הפסד מרובה האט מען געוויסע מאל מתיר געווען מראית העין, און די עיקר ווארט וואס מען גייט דא מתיר זיין, די פשוט'ע וועג פון די היתר דא איז, אז א מענטש בעצם האט א ביזנעס, ער האט שוין אזא ביזנעס, ער האט א ביזנעס וואס בעצם קומט זיך אים יעצט געלט, און אויב דו גייסט אים נישט לאזן נעמען די, אויב דו גייסט נישט לאזן ארבעטן, ער וועט פארלירן זיין געלט וואס, נישט, ער גייט נישט, נישט מניעת רווח, ס'הייסט ער זאל נישט פארדינען מער געלט, די עיקר תורה גייט זיין דא, he should lose his money that he has. Lose money וואס אפילו זכותים לעצט צו צו באקומען געלט גייט ער פארלירן אויב מען לאזט אים נישט, און דאס איז די וואס מען האט מתיר געווען שכר שבת. און פארוואס איז די היתר? וואס איז די היתר? נישט שכר שבת, דאס האט מען מתיר געווען צו צו נעמען א גוי זאל נעמען זיין שכר, מען וועט שוין זען די מעשה דא. און דערנאך גייט מען גיין דארפן דא דן זיין וועגן שכר שבת. So לאמיר רעדן א איין מינוט וועגן שכר שבת, וואס ס'גייט אריין קומען נאכאמאל דא. וואס הייסט שכר שבת? שכר שבת מיינט, מיט וועגן אפשר מצוי חפצך, א פסוק אין די נביא, אז מ'זאל נישט מאכן קיין מלט רמ ד צו ו'. אז מ'זאל נישט, א מענטש זאל נישט מאכן קיין געלט פאר שבת. וואס מיינט מאכן געלט פאר שבת? מאכן געלט פאר שבת מיינט, איך פארדין געלט וועגן די טאג שבת. That means, let's say א מענטש האט א האטעל, okay, האטעל איז למעשה גייט זיין מותר, אבער האטעל let's say איז א משל, let's say א האטעל וואס מען געבט דיך א room, וואס די געלט דו קענסט פארדינסט, דו האסט א room וואס דו פארדינסט עס, דינגסט עס פאר שבת. איז דו מאכסט געלט וועגן די טאג פון שבת, וועגן דאס twenty four hours פון שבת מאכסטו געלט. איז דא א איסור. אויף דעם איז דא א היתר, וואס איז די באוויסטע היתר? אז any time דו דארפסט דינגען א דירה, א צימער, א מלון, anything, א האטעל פאר שבת, און די ווארט איז because זיי דארפן טון אסאך זאכן, זיי דארפן צוגרייטן, דארפן clean ען, דארפן ארויפלייגן linen, דו צאלסט נישט נאר פאר די טאג, דו צאלסט פאר אסאך זאכן צוזאמען. Right, if it works that way. But if it's only פאר שבת און נאר דאס און נישט דא עפעס אנדערש, דעמאלטס וועט זיין א פראבלעם. Right? און יעצט. וואס וועט זיין אויב א מענטש האט let's say א vending machine, right? יעצט א vending machine איז א באוויסטע שאלה, right? So א מענטש האט א מאשין, ער plug ט עס אריין, און ווען ס'דא מענטשן קומען, מען כאפט danishes, רייזן danishes דארט, מעג ער עס לאזן אפן אדער נישט? What? מאכסט געלט אויף שבת? די תירוץ איז זייער פשוט, דאס ווילסטו זאגן, אז די ווארט איז אז דו מעגסט מאכן געלט ס'הייסט די מעגסט, ס'מעג ווערן פארקויפט זאכן אויף שבת, בעצם, right? לאמיר, נאר דא איז א פראבלעם פון, קיינער טוט נישט גארנישט, I'm sorry, הא? Right, okay, קענסט ארויס plug ן די מאשין. פרעגסט זיך, דארפסט ארויס plug ן די מאשין אדער נישט? די תירוץ איז ניין, פארוואס? ווייל דו טוסט, דו פארקויפסט, דו שיקסט נישט קיינעם דארט, ס'איז נישט קיין ארבעטערס, נישט דא קיין, דו טוסט נישט קיין שום דבר אסור אזוי ווי ער טענה'ט. און דו באקומסט אויך נישט קיין געלט פאר שבת, right? דו באקומסט נישט געלט ווייל די טאג איז שבת, דו פארקויפסט אים א חפץ, פארקויפן א חפץ איז מותר. דאס איז אסאך, ס'איז פשוט די די עיקר צו פארשטיין, דאס איז די זאך. בעצם די סוגיא פון שכר שבת איז שפעטער, איז שין ו' דאכט זיך, און דארט האט מען מער מער באריכות אלע מיני זאכן וואס קען זיין שכר שבת, אבער סתם צו פארשטיין אז די עיקר ווארט איז דא צו אסר'ן, די אסר איז ווייל די טאג, נישט אז ס'פונקט מ'האט פארקויפט עפעס אויף שבת. פארקויפן נישט קיין פראבלעם, פארקויפן טארסט נישט מאכן געלט אויף די טאג שבת. וואס איז מיט עדס פאר שבת? וואט? עדס פאר שבת. right, so what's the problem? וועם, פאר וועם, וועמענס שאלה האסטו? דער נעמער אדער דער וואס דער בעל הבית פון די ביזנעס? בעל הבית. נישט די, נישט די בעל, נישט די ארבעטער, נישט דער וואס, נישט דער נעמער. די employer. די געלט נעמער. די employer. Employee. די געלט נעמער. ער אויך, איך ווייס. צו ער מעג נעמען די געלט פאר שבת? אזוי ווי nursing homes, די זעלבע שאלה. יא. so מ'דארף מ'דארף ס'בעסער צו ווארטן מיין איך פאר שין ו', everything איז א זאך פאר זיך, or after די שיעור, let's let's try. ס'איז בעיקר שין ו' שכר שבת, אדער שוין א מענטש זאל פארשטיין, ס'איז very good שאלה וואס דו פרעגסט, דא אסאך there's a lot of איך האב מ'קען there's a lot of זאכן וואס איז נוגע. הא? no, a lot of די זאכן if if you go into each thing then we're not gonna finish די זאך here, we're not gonna we're not gonna finish it. Okay, לאמיר גיין, לאמיר פרובירן דא יעצט. יא, זאגט די הייליגע מחבר סעיף ו', יהודי הקונה מכס ומשכיר לו אינו יהודי לקבל מכס. דאס הייסט ס'איז דא די פריץ, יא, ער איז געווען א מענטש וואס איז געווען בעל הבית let's say אויף די מכס, okay, אין זיין געגנט נעמט ער צאם די tax, or could be let's say like a toll type of thing, אדער something in between, ענדליך אזא מין זאך, tax, okay, מכס מיינט די tax. איז א איד גייט און קויפט אפ די זכות פאר די גאנצע יאר, אז די יאר any tax ער גייט זיך מוטשען און צאם נעמען די געלט, און די tax גייט אבער צו אים. That's how it worked, okay, מען האט פארקויפט די זכות צאמצונעמען די tax. און משכיר לו אינו יהודי, ער דינגט א גוי צו לקבל מכס בשבת, ער קען דאך נישט נעמען די געלט אין שבת, איז דארט האט עס געארבעט אנדערש פון אונזער IRS, that means ס'איז געווען א געוויסע tax וואס that's why saying אביסל מער ווי דומה צו tolls, ווייל אויב דו האסט נישט גענומען געלט אין שבת האסטו פארלוירן געלט שבת, ס'איז נישט כאילו היינט קענסט נעמען אין איין טאג קענסט נעמען פון די גאנצע אמעריקע קענסטו צוזאמען נעמען די געלט, יא כאילו if everybody pays, ווייל נישט דארפסטו צאלן היינט דארפסטו מארגן צאלן, דעמאלטס איז געארבעט אביסל אנדערש, ס'האט געארבעט אז יעדן טאג, maybe maybe something אביסל ענדליך like tolls. מותר, ער דינגט א גוי צאמצונעמען די tax, איז מותר. אם היא בקבולת אויב מען האט עס געמאכט מיט קבולת. וויאזוי מאכט מען קבולת? וויאזוי מאכט מען קבלנות? דהיינו שאומר לו לכשתגבה מאה דינרין אתן לך כך וכך. ווען דאס צאמנעמען הא? מען געבט אים commission, ממילא טוט ער עס פאר די דזשאב, ער צאלט אים נישט פאר די שעות, ער צאלט אים פאר די דזשאב, האט מען געהאט געזאגט אז יעדעס מאל מען טוט מאכט עס, מען צאלט אים פאר די דזשאב, ווערט עס מותר מן הדין, און מען דארף אנפאנגען אייביג דן צו זיין אויף מראית העין. און לכאורה גייט זיין דא מראית העין, אויף דאס גייט זיין די תירוץ אז משום הפסד האט מען מתיר געווען, פארוואס? וויבאלד מען האט מורא געהאט אז אויב מען וועט נישט מתיר זיין עט ער קומען און טון באיסור דאורייתא אפילו קען זיין, ממילא האט מען די רבנן געזאגט okay דא זאג איך נישט מיין מראית העין. Okay? ניין ס'איז א מכס איז טייטש. ניין ער זאגט פאר די גוי דו העסט צאמנעמען הונדרעט דינערן. Right. פאר די דזשאב, יא. Collect די מכס, די taxes. וכן יכול להשכיר מכס לכל השבתות לאינו יהודי, והאינו יהודי יקח הרווח של השבתות לעצמו. ער קען אויכעט פארדינגען די מכס, אין אנדערע ווערטער ער געבט פאר די גוי, די גוי קויפט אפ די זכות פון יעדע שבת, אז שבת גייט ער אינגאנצן צאמנעמען די געלט, ס'איז נישט אזוי ווי פריער, נעמט צאם די געלט פאר די איד, די איד געט דיך א commission, ער באקומט, ווערט אזוי ווי בעל הבית אויף די טאג, די טאג קען ער צאמנעמען אלע taxes, איז די דין איז אז ער מעג, ולא חוששין שיאמר לו שיאמרו אז די עולם וועט זאגן לצורך ישראל עושה, פארוואס דא כמסדר כהאי גוונא לא חששו, אזא פאל האט מען נישט חושש געווען פאר פסידא, אז מ'גייט שוין אלעס מסביר זיין אין משנה ברורה. ישראל, לאמיר שוין צוענדיגן דעם רמא. ישראל הממונה על מטבע של מלך. ס'איז געווען אזא דזשאב אויסא, וואס מ'האט, ס'איז געווען מענטשן וואס האבן, זייער דזשאב איז געווען צו מאכן די מטבעות, זיי האבן געמאכט די מטבעות, so מ'האט געדארפט האקן, זעצן, ביז און ס'האט געמאכט א bunch noise בשעת מ'האט געמאכט די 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 pictures. אן די מטבעות, right, די print, whatever you want call, די חותמו, איז דינו כדין הממונה על המכס, די same דין, ואף על פי שמשמיעים קול בשבת בהכאת המטבע, ווען ס'ווערט, ס'איז דא אסאך noise, מ'האקט, ועיין לקמן סימן רנ בית. ויזהרו שלא ישב הישראל אצל אינו יהודי בשבת כשעוסק במלאכת המטבע בקבלת המכס. מ'זאל נזהר זיין אז אפילו אויף א פאל ווי ס'איז מותר, די איד זאל זיך נישט זעצן, סיי ביי די מטבע און סיי ביי די מכס, זעץ דיך נישט דארט לעבן די גוי, און דו זיצט און דו האלטסט אלעס מיט און דו מאכסט א חשבון, פארוואס? ווייל די עולם וועט זאגן, אוי ער איז דא, איז פשט אז. מעג ער אריינגיין צו די פאלאץ אין שבת? וועמענס פאלאץ? אז ביי די קעניג האבן זיך די אחראים. כ'ווייס נישט מ'טוט עס ביי די קעניג, wherever he does it. so די משנה גייט מסביר זיין אז מ'קען זיצן דארט נאר צו זיכער מאכן אז ער גנב'עט נישט, ס'הייסט ער he doesn't pocket any money, but צו האלטן די חשבון דאס איז נישט קיין פראבלעם. What you say? קען זיין, יא, maybe. Okay, let's get let's get to מיר זעהן. נישט אפגעפרעגט ווי דו טענה'סט יעצט. so דו האסט א שותף רעדסטו יעצט. יא okay, ס'איז בעצם יא, ס'איז א ענליכע מעשה ווי דא. אפשר אביסל אנדערש, און maybe yours is better even. שותפות איז די next סימן. One at a time. לאמיר לערנען דא ערשט. זאגט די הייליגע זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ל' א'. ומשכיר לו אינו יהודי. געשטאנען דא אזוי, ער פארדינגט פאר די גוי, די גוי, ער דינגט א גוי, די גוי זאל אים צאמנעמען די מכס, און ער באצאלט אים אזוי ווי א פערסענט, וואס דאס איז בעצם אין א דין מותר, הלשון אינו מדוקדק כי הכוונה ששוכר את האינו יהודי, נישט ווי משכיר, די משכיר איז אביסל א שווערע לשון. שוין. אם היא קיבולת, איז געשטאנען אזוי, אויב ס'איז בקיבולת איז מותר, דאז שרי מדינה כגון עורות לאבדן, אז ס'איז דא אור וואס מ'דארף אויסארבעטן בריש מריש נ בית, דארט זעט מען א זעלבע זאך, דמותר ליתן קודם שקיעת החמה, אם היא בקיבולת, משום דאדעתא דנפשיה עביד, ער דארף ענדיגן די דזשאב פון ענדיגן די אור, די פעל, ער דארף אויסארבעטן, walk ן אויף דעם, whatever he has to do on it, איז ער טוט עס פאר זיך, אויב דו געסט אים פאר שבת איז מותר. ואף על גב דאסור שם לקבוע מלאכתו בשבת, טארסטו נישט זאגן גיי ארבעטן אין שבת. ועוד, דהוה מילתא בפרהסיא שהעסק היה ידוע לכל שיש ישראל. וכמו שהיה עושה אינו יהודי עתה בבית ישראל דמי דאסור שם. און דא איז לכאורה האט ער פארשטאנען אז דא אויך, יא וואס טוסטו, דו ביסט קובע די גוי, די גוי זאל גיין טון די דזשאב אויף שבת, דו ווילסט, דו נעמסט אים נאר פאר שבת, די עיקר איז פאר שבת. איז לכאורה יעדער איינער ווייסט אז דער איד איז די דער וואס האט די זכות, און יעצט דו שטעלסט איינעם איז דא א גרויסע מראית העין דא, א גרויסע פראבלעם, מכל מקום התירו בזה משום פסידא, פארוואס? דאדם בא לממונו, ואי לא שרית ליה אסור לגבות בעצמו ויבא לידי איסורא דאורייתא, דשמא יכתוב פסקה כדרך המוכסין. וואס איז די פראבלעם דא? פראבלעם איז אזוי, כ'האב מורא עס שרייבן, און עס נישט מתיר זיין, עט ער גיין אליינס שרייבן און עט עובר זיין א דאורייתא, האט מען מתיר געווען די רבנן, די רבנן זאגן דאך מ'איז דאך מתיר די רבנן כדי זאל נישט עובר זיין דאורייתא'ס. לפי זה משמע דמכס שאין כותבין, א פלאץ ווי מען שרייבט נישט, כגון או שלקחו מיני מאכל במכס, פלעצער ווי דו פלעגסט אדורך גיין, I don't know, דו פלעגסט באצאלן מיט hot bagels אדער Mike's Chickens, איך ווייס נישט, מען פלעגט געבן צו עסן, איז אסור אפילו על ידי אינו יהודי. דלא יבא אינו יהודי, דלא יבוא לידי איסור דאורייתא, אפילו אי לא שרינן ליה. די גאנצע פראבלעם איז איך בין מתיר דרבנן כדי נישט צוקומען צו א דאורייתא. אבער דו קענסט נישט צוקומען צו א דאורייתא, זאל עס זיין מותר. זאל עס זיין אסור צו טון. דאס איז די ערשטע וועג. זאגט ער, אבל הט"ז מגן אברהם, מסכים אפילו באופן זה, ס'הייסט אפילו דרבנן, שרינן על ידי אינו יהודי משום פסידא. און די משנה בי און די שערי ציון איז מסביר אז ס'דא צוויי סברות אין דעם. ביידע זאגן אנדערע סברות. ס'הייסט די ט"ז זאגט א סברה אז א איסור דאורייתא מ'קען צוקומען צו א ערגערע איסור דרבנן. און די מגן אברהם האט א אנדערע סברה איז אז ס'איז שבות דשבות במקום פסידא אדער מצוה אדער צורך, אזא מין סברה. ער זאגט דא במקום פסידא, שולחן ערוך ברענגט עס אראפ בלשון מצוה. בקיצור, אז ס'איז א. די? What do you mean? But why is he bartering system? ער זאגט דא איז א ביזנעס, there's two ways to pay taxes, or you pay taxes געלט, אדער האט מען געצאלט Mike's Chicken, whatever it was. No. ניין ניין ניין. ניין, ער רעדט ווייטער די זעלבע פאל, אזא מין פאל. איז געווען די שאלה צו ווייל מען שרייבט נישט אראפ צו ס'איז בעסער אדער נישט, איז געבליבן אז ס'איז בעסער. ס'איז דא נפקא מינה וואס קען זיין איינס צום צווייטן, דא אויפן זייט ברענגען זיי עפעס א נפקא מינה, וואס אויב איינער האט א עפעס א א מסעדה, he has a restaurant, right, און ער וויל, ס'איז דא פלעצער למשל, ס'איז דא פלעצער אויפן וועלט ווי די people go on vacation a lot of such places, so די מסעדה איז open געהעריג, I remember אין צפת, ס'איז דא אפיציעל דא פלעצער וואס זענען אפן אפיציעל, אבער דארפסט ערב שבת you have to, קענסט נישט קומען קויפן עסן, ס'איז they become like a like a hall, יא דו קויפסט א seat. right, so you gotta pay for די פאר, אסאך פון זיי האבן א פראבלעם אויב זיי דארפן זיין אפן און גוים וועלן אריינקומען וואס וועט זיין? אהער, דאס איז דאס איז. so דאס איז בעצם וואס מען דארף טון, איז דא א תשובת אגרות משה אויף דעם, ער וויל מאכן א נפקא מינה, ער וויל זאגן אז לויט די טעם פון די מגן אברהם, אז די סברה איז שבות דשבות מקום פסידא, מקום מצוה, איז לויט דעם וועט מען נישט מעגן, און אז ער האלט האלט אז דאס איז די עיקר טעם, קיצור, אז אויב ס'איז א נפקא מינה פאר אזא מין פאל. זאגט דער הייליגער ווייטער, מי, בעצמו אסור לקבל אף המכס, ער אליין צו נעמען די taxes טאר מען נישט אף המכס של מין המאכל, אפילו אם לא הביא מחוץ לתחום ולא שייך בו חשש צידה ומחובר, משום מצוי חפצך איז דא א איסור ער אליינס זאל גיין נעמען, אפילו א מענטש האט נישט עובר קיין שום איסור צו deal ן מיט די געלט איז דא א איסור מצוי חפצך, איז יא מעג ער נישט מקבל זיין די מכס נישט קיין חילוק וואס ער טוט, די איסור פון מצוי חפצך כמו שכתוב בסימן ווי שין ו', אזוי ווי מ'זאגט מערצעשעם, דארט וועט מען רעדן פון מצוי חפצך אויכעט און פון שכר שבת. יהודה ששכר בישול המלך מן השר, דארט איז געווען אזא מין מעשה, same type of thing, מ'האט אפגעקויפט פון די שר א גרויסע כ'ווייס וואס דארט, ווי מ'האט געמאכט די זאלץ, די בארג פון זאלץ, און ער האט געהאט די זכי' צו קויפן און פארקויפן די זאלץ פון די כאילו וואס באלאנגט פאר די שטאט אזא מין געדאנק, איז מותר להשכיר לו הפועלים בקבולת, שאם יעשה לכך וכך מלך יתן לכך וכך, same thing, דו פארקויפסט אזוי און אזוי סאך זאלץ, איז די גייסטו באקומען אזוי סאך, א percentage. יעצט ואף על פי שהכלים והעצים הם של ישראל שרי, אפילו נוץ דיין כלים איז מותר, ובלבד שלא יביא עצים מרשות ישראל בשבת, טארסט נישט גיין ברענגען אין שבת די כלים פון די רשות ישראל, מען דארף געדענקן אפילו די אלע פעלער וואס איז מותר, טאר קיינמאל נישט גיין נעמען זאכן פון די הויז פון די איד, שכל הקרבנות אינן מותרת אלא אם כן מסר להם מערב שבת, כל מה שרוצה למסור לצורך המלאכה ויוציאם רשות מערב שבת, דארפסט אלעס ארויסנעמען ערב שבת, so די פאל איז וואס מיר האבן גערעדט נעכטן, אז די ליווין גייט iron די קליידער, דארף לכאורה אויך זיין אזא מין זאך, זי נעמט ארויס די ironing board, די iron, די מאשין, און די קליידער קען זיין אויך שוין אין זיערע צימער שוין ערב שבת. וואס הייסט ווי נעמט ער עס ארויס? אינדערהיים? so וואס איז די שאלה? וואס איז די איסור? דארף זיין א איסור. דאס הייסט מען גייט דארפן טון א דא רעדט מען דא גייט ער טון א איסור'דיגע זאך סאו ער גייט למשל ער גייט העי so די קאר איז די פראבלעם מיט די קאר איך כאפ עס בעצם איז נישט די פראבלעם ארויסצונעמען די פראבלעם איז אז ער גייט מיט א קאר so די אלע זאכן no די אלע זאכן די כלל איז אז anything that's דו זאגסט אים צו טון עפעס בדרך היתר, ער קען עס טון בדרך היתר, ער טוט עס בדרך איסור, ער טוט עס פאר זיך. so sometimes it's hard to, that means let's say ער וואוינט two blocks away, ער קען walk ן מיט א טאטשקיל let's say צוויי blocks, אזוי שווער? ס'דא זאכן למשל אז עס שאדט מיט טרינקען, ער שיקט אים גיין קויפן טרינקען. אה, דאס איז זיכער, קויפן זיכער נישט, ווייל ער טאר נישט קויפן, ער טאר נישט זאגן קויפן, ער טאר עס נישט טון, אבער עפעס אויב ער קען עס טון בדרך היתר, that's only if there's a way, so אויב ער קען האט נאר קויפן ביסט גערעכט, אבער אויב ער קען פארשאפן אויף בארג let's say, ער קען זאגן נעם דאס מ'וועט שוין מאכן א אנדערע חשבון א אנדערע מאל, ס'דא פלעצער ווי ס'וועט אים לאזן, אויב ס'איז אזא פלאץ אפשר יא מעגן, ער וועט אים זאגן ברענג פון מיין גאראדזש וואס איז צען blocks אוועק, און ער decide ט נישט קיין נערוון ער גייט צו די גראסערי, אפשר יא מעגן, ס'דארף זיין א וועג אז ווען any מאמירה לעכו"ם אויף אזא מין מעשה, דו קענסט זאגן פאר בדרך היתר, די גוי decide צו טון בדרך איסור, דאס האט שוין נישט מיט דיך. okay? שוין. אתן לך כך וכך. I'm sorry, מ'האט אויסגעלאזט איין שורה. אבל אין ההיתר לשכור אינו יהודי על שבת וחודש, ומכל מקום מרוויח ישראל במלאכתו. דו קענסט נישט דינגען א דינגסט פאר די חודש אדער טאג ער זאל ארבעטן, איז א פראבלעם. ואין לו היתר אלא בקבלנות. נאר דו דארפסט זיין דארף קבלנות צו זיין מהיתר. אתן לך כך וכך, ער זאגט ער גייט אים געבן אזוי סאך. דאס הייסט א percentage, דהיינו שאין משכיר לו את יום השבת כלל, די פאל רעדט מען ער זאגט אויף כלל בכלל נישט שבת, ער זאגט דו נעמסט צאם וועל איך דיך געבן, אלא בסתמא, אם תגבה כך וכך, אתן לך כך וכך, אתן לך סך כך וכך, אם כן להוי זכי יום, וגם לית כאן שכר שבת כלל, שכבר שכר מעשר המכס של כל השנה עם השבת, ער האט שוין געדינגען די מכס א גאנץ יאר. ס'איז דא דא מוטשען זיך וואס די פשט וואס די פשט וואס ער מיינט ער צו זאגן דא, די פשט מיין איך איז אז און דער איד האט שוין געדינגען בעצם די אלע די גאנצע מכס צוזאמען, אזוי די ספר גן רבי מסביר, אז ער האט געדינגען די גאנצע מכס די גאנצע שכר פון די גאנצע מכס צוזאמען הייסט עס כאילו בהבלעה און יעצט סך הכל פארקויפט ער זיין זכות אין די טאג, okay whatever נישט אזוי וויכטיג, בקיצור געדאנק איז אז ס'הייסט נישט שכר שבת און ס'איז מותר. ל' ד' שטייט אזוי, ואינו יהודי יקח. ער זאגט אזוי, דא דאס רעדט מען דא פון די פאל, די צווייטע די צווייטע פאל וואס די רמ"א געבט א עצה, וואס איז די עצה? די עצה איז, ער גייט צו די גוי, און ער פארדינגט אים אלע שבתות ער זאל קענען ארבעטן דארט. ער נעמט צאם די גאנצע שבת איז די גאנצע געלט דיינס, גאנץ שבת געלט דיינס. רוצה לומר, וזה גם כן מדינא שרי, דאינו הוא דקא עביד אדעתא דנפשיה עביד, ער ארבעט יענע טאג פאר זיך. וכתב המגן אברהם. וגם משום שכר שבת לית בזה. ס'איז נישט קיין פראבלעם פון שכר שבת. פארוואס? פארוואס וואלט געווען שכר שבת דא? לכאורה, דו נעמסט די טאג פון שבת און דו פארדינגסט עס פאר די גוי. right? קומט אויס אז דו מאכסט געלט פון די טאג פון שבת. לכאורה דאס האט מען געשמועסט פריער, אז לכאורה דארף זיין א פראבלעם. גייט ער ענטפערן אזוי, ניין. ער זאגט א חידוש. אז וואס? אז ווען איך פארדינג די טאג און דו מאכסט געלט, דאס הייסט געמאכט געלט פאר שבת. אבער ווען איך פארקויף דיך די זכות צו מאכן געלט אנשטאטס מיך שבת, that's not called שכר שבת. פארקויפן איז not called שכר שבת. אזוי די שולחן הרב מיט די אבני נזר זענען מסביר דאס מער אזוי, ס'איז דא אנדערע וועגן, ס'איז דא מענטשן וואס לערנען די מגן אברהם, אבער אזוי לכאורה מיינט ער די משנה ברורה אויך אזוי צו זאגן. דגם משום שכר שבת לית בזה אף שהוא משכירו לשבת לחוד, משום דהוה כאילו קנה ממנו המכס, והוה ליה כאילו יודע שיביא לו אינו יהודי סחורה בשבת, ער פארשטייט א פאל ווי איינער ווייסט אז א גוי דארף ברענגען פאר אים סחורה, גייט ער און פארקויפט ערב שבת פאר א צווייטע גוי אז ער זאל נעמען דאס וואס ער דארף באקומען, ער דארף באקומען א delivery, so איך פארקויף דיך די delivery וואס ער דארף באקומען, האט ער געמאכט געלט פון שבת? ניין! ער האט זיך רק פארקויפט די זכות פון מאכן געלט אויף שבת. וכן גם מטבע מוכר לו הימוניה, הירמינע, whatever this word is, וואס איז די, וואס, די זעלבע זאך אזוי ווי מען האט געזאגט פריער, ער געבט אים די כח צו פארקויפן די מטבעות אין שבת. מה שיש לו מהמלך, וכל הרווח יקח האינו יהודי, די גאנצע רווח נעמט די גוי, ואין בזה רק משום מראית העין שיום שהוא עושה לצורך ישראל, שישראל שכרו, לכתוב בשבת לקבל המכס, די פראבלעם איז דא אז בעצם ער ארבעט פאר מיט א קבלנות צו נעמען און מאכן די געלט, צו מאכן די געלט יא, איז די פראבלעם איז נאר מראית העין אז מען זאגט מאכט עס פאר די איד, וזה שכתוב הרמ"א ולא חיישינן דבמקום סדר ולא הזכיר כלל משכר שבת ועיין ביאור הלכה, אז וואס די זעלבע זאך, דאס ווארט איז אז ותצא קבלנות מילא מן הדין איז מיט איז נאר א פראבלעם משום מראית העין, איז אזא פאל ווי ער האט שוין די ביזנעס, די ביזנעס איז זיינס, עס קומט זיך אים די מכס, עס קומט זיך אים די געלט פון מאכן די jobs, right? so דאס אז ער גייט נישט ארבעטן אין שבת גייט ער פארלירן געלט, אבער דאס האט מען מתיר געווען כדי ער זאל נישט עובר זיין אויף דאורייתא'ס האט מען מתיר געווען ער זאל נעמען א גוי ער קען מאכן אזעלכע מין ביזנעס, א גוי וואס מן הדין איז מותר איז נאר פראבלעם וואס מראית העין. לא חשו, געשטאנען דא אזוי, אויב א מקום סדר האט מען נישט חושש געווען, דע, דמשמע כל הפוסקים דלא התירו אפילו מקום הפסד גדול, אלא באופן זה שיצייר שלחן ערוך, נאר אזא מין פאל, דהיינו, אויב בקבלולות, או שמשכיר לו את הגוף הרווח, דווקא א פאל ווי מן הדין בעצם איז עס מותר, און ס'איז נאר די פראבלעם פון מראית העין, דבכל זה הוא עובד גליל מאדעתא נפשיה קעביד, אבל בזכי יום ממש, אויב וועט אים דינגען אויף די טאג אדער אויף די שעה, איז אפילו במקום הפסד נישט דא קיין שום היתר, אסור בכל גוונא, און מזה תדע. קומט דער קומט די משנה ברורה דא מוחה זיין אביסל. שהיתה אנשים המחזיקים בית משקה, יא דער וואס האט א א א קרעטשמע, א פארצייטישע קרעטשמע, האט א קרעטשמע, און ער האט מענטשן קומען קויפן פון אים, איזה בית משקה שלקחו מערב שבת, איזה אינו יהודי בביתן, על יום השבת לעסוק במכירת המשקה, שלא כדין הם עושין, דאף אם נחשוב מניבת רווח של יום השבת להפסד גדול, אפילו א מענטש וועט זאגן, ער וועלן טענה'ן אז שבת איז א גרויסע הפסד. מכל מקום, הלא לא התירו שכיר יום ממש, ער איז א שכיר יום דער גוי, ממילא איז עס אסור. וגם, דאולי היא רק בכלל מניעת רווח, כמו שכתבו אחרונים לענין תנור מרחץ. אונז האבן שוין געהאלט גערעדט א גאנצע סימן כמעט וועגן תנור מרחץ, א few סעיפים, right? א תנור א מרחץ אסור. פארוואס איז מען נישט דארט אויפגעקומען מיט די היתר פון הפסד? און די תירוץ איז זייער פשוט, ווייל דארט וויל איך מאכן מער געלט. ווילסט אז נאך א מענטש זאל קומען, ווילסט מאכן מער געלט, נישט פארלירסט געלט וואס דו האסט, וואס איז נישט א כח ליצור וואס דו האסט, דארף מען דארף דיך געבן די taxes און דו גייסט פארלירן. הא? יענער גייט טרינקן שבת, ער גייט גיין צו א צווייטן טרינקן. אהער, but די שאלה איז צו דו גייסט מאכן מער געלט צו דו גייסט פארלירן געלט, ס'הייסט ביי די tax פשט איז, ווען you buy off let's say די tax, די כח, let's say די מ'דארף צוזאמנעמען פון די פלאץ דא מיליאן דאלער let's say א יאר, ווען דו ארבעסט נישט שבת פארלירסטו א גרויס חלק, whatever איז, twenty percent אר whatever איז, less. נא, דא מאכט ער נישט קיין געלט, ער קען נישט פארקויפן געלט, ער קען נישט פארקויפן משקה. כ'הער, אהער ווי דענק טענה, ווייל בעצם ער אליין זאל טענה'ן אזוי, אביסל אזוי, קוק וואס ער טענה'ט, ער טענה'ט ועל כל פנים, אין להתיר אלא באופן שצורת שלחן ערוך ורמ"א, אפילו ווילסטו יא מתיר זיין, דאס הייסט אז דו ווילסט האלטן אז מ'קען יא דא מתיר זיין, זעט זיך אויס ער וויל טענה'ן אז אפשר זענען ענק יא גערעכט, איז אין להתיר אלא באופן שצורת שלחן ערוך ורמ"א, that means ער מאכט percentage פון א וועג פון קבלנות, אדער פארקויפסט אים, או שיקנה לו מערב שבת כל הדברים שנותן למכור, ער טענה'ט you want have א היתר, קענסט טון אזוי, נעם א גוי, זאג אים ער זאל פארקויפן, די ער זאל אפקויפן אלע משקה וואס מ'גייט פארקויפן פאר שבת באלאנגט פאר די גוי און אזוי פארקויפט די גוי. אבער דו זאלסט שטעלן א גוי דארט א שכיר יום איז ער געהעריג דיין שליח. so וואס די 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 דאס אז דו שטעלסט א גוי דארט איז מער ווייניגער דו האסט א דו שטעלסט א גוי צו מאכן מער געלט. שוין. ואף על כל פנים עדיין העסק נקרא על שם ישראל, אויב דו וועסט וועלן זאגן אז האסט געטון די right way, האסט פארקויפט, די גוי איז דער וואס מאכט די געלט, אלע משקה, און די, אדער טוסט עס אין א וועג ווי ער מאכט א percentage פון די משקה וואס ער פארקויפט, לכאורה מן הדין איז מותר, איז אויב דו זאגסט אז ס'איז דא א הפסד גדול, דאס איז מותר משום פסידא. לפי מה שכתבנו לקמן בשם הט"ז, יהיה מותר לזה לישראל לישב למרחוק, למרחוק, ולשמור שלא יגנבו היהודים העסק. אזוי ווי מ'זאגט אין די נעקסטע קומענדיגע זאך גייט שטיין אז ער מעג דארט זיין, דער וואס דו האסט געפרעגט צו ער מעג אריינגיין דארט, ער מעג דארט זיין נאר זיכער צו מאכן אז ער גנב'ט נישט קיין גנב'ט נישט, אך שיזהר שלא יתערב בעסק, מישט זיך נישט אריין אין די געשעפטן, שלא ידבר עמו כלום בענינים ההם, ער זאגט נישט ווי סאך מען פארקויפט און ווי סאך איז די פרייז, nothing, שטייט דארט איין זאך ווי א גולם, זיכער מאכן אז מען גנב'ט נישט, והוא דבר שקשה ליזהר שלא לדבר כלום, ס'איז זייער שווער א בעל הבית וואס איז דארט ביי זיין ביזנעס און דו זאגסט אים זאג רעד נישט גארנישט וועגן דעם, כשיושב שם. אך העולם נוהגין להתיר והנח להם ישראל מותר שיהא שוגגין ועליה מזידים. לאז זיי, ווייל ס'איז בעסער זיין א שוגג ווי עס אנפאנגען צו שרייען און זיין א מזיד שוין דווקא נישט ווייל ער האט זיך קענען איינהאלטן. אבער אויף דעם ענדיגט די משנה ברורה צו ובצער בשם ואינו מחפש סעודה קולות על שבת אשרף. אז וואס? נישט צו זיצן דארט, זיצן דארט איז זייער זייער א גרויסע שאלה, פראבלעם, ווייל ס'איז כמעט אוממעגליך אז ער זאל זיך נישט אריינמישן אין דיין געשעפטן. דינו כדין, איז געשטאנען דא נאך איין שטיקל let's finish, דינו כדין, א ישראל וואס איז ממונה אויף די מטבע, איז דינו כדין הממונה על המכס, אין די זעלבע וועג ער קען, ווייל ער וויל נישט פארלירן געלט וואס קומט זיך אים יעצט, איז דא א היתר משום פסידא. ועל כן מותר ליתן לכסף, הכסף לאינו יהודי מבעוד יום, ער געבט די אלע געלט, די אלע זילבערנע שטיקס, פאר ערב שבת, שאם יעשה לו מן הכסף כך וכך, ער וועט מאכן די צורה פון מטבעות, אזוי און אזוי סאך יעדן טאג, או שיזכה לו די גאנצע רווח מזה בשבת, לאין הוא כנ"ל משום פסידא, האט ער מתיר געווען. שלא ישב הישראל, נאך איין שטיקל, שהזכיר לו או שליחו. נישט די באלבאס מיינט עס, און נישט אדער זיין שליח, ער טאר נישט שיקן א שליח אויך נישט. וכתב הט"ז, דמה שעשו לעשו שם, היינו כדי לידע מה התעסקות שעושה האינו יהודי כדי לקבל הימנו חשבון על זה למחר, דזה עשו משום צורך חפצך ולקמם סימן שין ו' סעיף א', אבל אם אינו יושב שם אלא כדי לשמור האינו יהודי שלא יגנוב מן המכס מותר. אויב ער גייט זיך דארט אריינזיצן און ער גייט עוסק זיין און מאכן די חשבון ווי סאך יענער מאכט און ווי סאך יענער באקומט ווי סאך יענער נעמט, עס זיין א פראבלעם פון צורך חפצך, אבער אויב ער קוקט דארט איין זאך זאל נישט גנב'נען, דאס וועט מען מעגן, זה ניחא מה שנהגו מחזיקי ריחיים, מענטשן וואס האבן ריחיים, מענטשן קומען מאלן זיי זאך, מהשר, להושיב שם ישראל אפילו בשבת, רק יזהר שלא ידבר כלום בעסק, עד כאן לשונו וכן כתבו שאר אחרונים. ס'זעט אויס דא גאר אסאך זאכן איז געווען די שר איז געווען בעל הבית, ער האט געהאט א האנט אויף אלעס, אלעס האט מען געדארפט נעמען פון אים. שוין, בעצם האט שוין דא אויסגעשמועסט מיין איך רוב זאכן. ס'איז דא, ס'איז דא א אגרות משה דא, די אגרות משה ער טענה'ט, ער האט, ס'איז א גאנצע זאך, ער האלט אז מ'קען, אז אז זייער ווייניג קען מען נוצן די היתר פון הפסד, און אויב א מענטש let's say האט א פאל ווי ער וויל נוצן א elevator, בעצם ער האט שוין געפרעגט אלע קשיות, אז דו האסט א גוי וואס וויל נוצן א elevator און all these things, if you need די elevator און אן דעם וואלט ער נישט געטון די דזשאב, איז א ערנסטע פראבלעם. Let's say you have a caterer or a hotel וואס ער דארף ארויף שלעפן אראפ שלעפן ריזיגע זאכן, דו קענסט דו צאלסט אים כל הון דעלמא ער שלעפט נישט ארויף קיין dishes און ארויף און אראפ איך ווייס וואס ער דארף טון דארט, so דעמאלטס וועט נישט זיין קיין היתר אז דו האסט אים נישט געזאגט ער קען ארויף walk ן steps, ער walk ט נישט קיין steps ער טרעפט א צווייטע דזשאב דו מאכסט אים ארבעטן אזוי שווער, אבער אויב איז any type of job דו ביסט גרייסט עס צו שוין ערב שבת און ער זאל נישט דארפן צו סאך שלעפן צו וכו' וכו' אין א וועג וואס איז דא א היתר, דעמאלטס קענסטו אים הייסן אז נישט עסטו מוזן צוקומען צו שותפות אדער פארקויפן אזעלכע מין זאכן צו פארקויפט די גוי אויף שבת. Okay, א גרויסן שכוח thank you so much.